Цӕгат Ирыстоны электрон хызӕгтӕ фыццӕгӕм апрелы йӕхимӕ райсдзӕн компани «Россети Цӕгат Кавказ». Раздӕр уыцы куыст арӕзта йӕ дӕлбар филиал Цӕгат Кавказ Энерго. Ахӕм бадзырд фадат ратдзӕн Цӕгат Ирыстоны егъау проекттӕ цардмӕ рауадзынӕн. Къухы бафтдзӕн фӕхуыздӕр кӕнын электрон тыхӕй ӕфсадыны фарста ӕмӕ нырыккон нымӕцон технологитӕ сфидар кӕнын. Документы фылдӕр ӕргом здӕхт ӕрцыд хицауад ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн куыстуӕтты ӕмгуыстадмӕ. Уый фӕрцы электрон тыхы хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр уыдзӕн скъолаты, рынчындӕтты, поликлиникӕты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Фӕлхасгӕнджыты дзыппыл ацы ивддзинад нӕ фӕзындзӕн. Электрон тыхы нымайӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕ дарддӕр дӕр ист цӕудзысты лӕвар. Юридикон бӕрнондзинад чи хӕссы, уыдоны та фыццӕгӕм апрелы фӕстӕ ног компаниимӕ хъӕудзӕн сӕрмагонд бадзырд бафыссын. Электрон тыхы хӕстӕ баххӕст кӕныны фарста у ахсджиаг. Уымӕй размӕ ацы уавӕрмӕ ӕмбӕлгӕ цӕстдард нӕ уыд. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны Цӕгат Кавказ энергойӕ хӕс дарынц 3 миллиард 700 милуан сомы. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ баиу кӕной Дзӕуджыхъӕуы хызӕгты куыстуӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй раздӕр баныхас кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Россети Цӕгат Кавказ ныртӕккӕ электрон тыхӕй ифтонг кӕны Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕ дӕр.